Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 7. nóvember er 21. sunnudagur eftir þrenningarhátíð og allra heilagra messa. Þema dagsins er hertíi andans, ábyrgð í samfélaginu. Í lexíunni lýsir Jesaja spámaður þeim gleði degi þegar hinir endurkeyptu snúa til drottins. Í pistlinum sem ég tala út frá segir Páll að Guðsorðið sé besta vopnið gegn hinu illa í heiminum og í Guðspjallinu læknar Jesús son manns frá Kapernaum. Textarnir eru langir og ég hvet ykkur til að lesa þá í heild en ég mun lesa pistilinn og valin vers tengd efninu. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. En heyrum hvað Páll skrifar í pistli dagsins sem úr Efesusbréfinu. Þar segir að lokum: styrkist í drottni og krafti máttar hans, klæðist alvæpni Guðs til þess að þið geti staðist vélabrögð djöfulsins. Því að baráttan sem við eigum í er ekki við menn af holdi og blóði, heldur við tignirnar á völdin, við heimsdrottna þessa myrkus, við andaverur vonskunar í heimigeimnum. Takið því alvæpni Guðs til þess að þið geti veitt mótstöðu á hinu vonda degi og haldið velli þegar þið hafið sigrað allt. Standið því girt sannleika lendar ykkar, klædd réttlætinu sem brynju og skóuð á fótum með fúsleik til að flytja fagnaðarboðin frið. Takið umfram allt skjöld trúarinnar sem þið getið slökkt með öll logandi skeyti hins vonda. Setjið upp hjálm hjálpræðisins og grípið sverð andans, Guðs orð. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Þemað í dag er eins og ég sagði áður, hertíi andans, ábyrgðin í samfélaginu. Eins og ég hef nefnt áður þá er Páll í formgerðsi þegar hann skrifar þetta bréf til safnaðarins í Efesus. Fyrr í bréfinu hefur hann beðið söfnuðin að hafa ekki áhyggjur af sér. Þrengingar hans séu þeim til vegsemdar. Páll líkir fylgni við Krist við hermennsku. Hinir kristnu eru hermenn Guðs og saman berjast þeir trúarinnar góðu baráttu gegn hinu illa í heiminum. Páls er sennilega gætt af rómverskum hermanni í fullum herklæðum. Kannski sá hann samlíkingar þar við baráttu góðs og ills. Hermaðurinn var sennilega góður maður sem fylgdi fyrirmælum óréttláts dómara og í krafti vopna sinna hafði hann valdi við fanganum. Fyrsta vopnið sem Páll nefnir sem vopn kristinna manna er að girða sig sannleikanum. Ábending að vera trú sannleikanum Guðs orð. Síðan kemur brynja réttlætis í daglegu lífi. En Jesaja spámaður segir í spádómi Jesú, hann íklæddist réttlæti sem brynju og hjálmur hjálpræðis var á höfði hans. Og í 1. Jóhannesarbréfi segir að hver sem iðkar réttlætið er barn Guðs. Páll skrifar einnig að við verðum að vera rétt skóuð. Í merkingunni að vera viljug til að flytja fagnaðarboðin frið. Að auki er okkur sagt að bjargföst trú sé skjól okkar og skjöldur og muni verja okkur. Hjálmur hjálpræðisins er loforð Guðs að vera með okkur eins og Páll skrifar í Rómverjabréfinu. Ef Guð er með okkur, hver er þá á móti okkur? Og að lokum nefnir Páll sverð andans sem er orð Guðs. Maðurinn nær engum árangri í eigin mætti, en vopnaður hertíum andans getur hann staðist hið illa. Það er ekki allir sem viðurkenna þessi illu öfl, sem þekkja okkar veikustu bletti og nýta þá óspart. Í þessum texta vill Páll gera öllum grein fyrir að við erum góð sköpun Guðs
og ekki vondar manneskjur. En við megum okkur lítils því það sem að við sjáum ekki með berum augum, þar sem Páll kallar andaverur vonskunnar, stjórna lævíslega á bakvið tjöldin. Í fermingafræðslu hef ég minnt börnin á þessa baráttu góðs og ills með því að vísa í lýsandi dæmi í teiknimyndum, þegar engill situr á annarri öxlinni og púki á hinni og hugsunin hvort við eigum að hlýða mömmu og pappa eða ekki togast á. Ef við síðan brjótum á okkur og komumst upp með það, erum við kannski ósjálfrátt búin að færa til mörkin. Og það eru mörkin sem við setjum okkur sjálf sem móta okkur alla ævi. Mörk sem hafa áhrif á trúarbaráttuna, hafa áhrif á hvað okkur finnst okkur sjálf. Þau hafa áhrif á hvort okkur finnst við vera góðar manneskjur, hvort okkur finnst við eiga eitthvað skilið, hvort við séum einhvers virði, hvort við séum verðug að vera Guðs börn. En takið eftir að þessu mörk ekki mælikvarði hvað Guði finnst okkur. Hinn illu öfl heimsins vilja brjóta okkur niður, en Guðs orð vill byggja okkur upp, gera okkur sterkari og viljugri til að standa með sjálfum okkur og öðrum, gefa okkur kraft til að játa breiskleikan, hjálpa okkur að vera kærleiksrík við aðra, berjast gegn óréttlæti og standa með því sem rétt, satt og sanngjarnt. Undanfarið hefur áhrifarík auglýsing verið í fjölmiðlum. Þar syngur fólkið, það má ekkert, það má ekkert, það má ekkert lengur. Og loka spurningin mátti það einhver tíma? Það nefnilega svo margt sem hefur viðgengist jafnvel í gegnum aldir, á þess að nokkuð hafi verið gert í því. Og þar ríkir hugsunin, þetta hefur alltaf verið svona. En sumt hefur breyst. Við sjáum og heyrum til dæmis í fréttum í dag, hvað harkan hefur aukist hjá ungu fólki. Mörkin hafa fært til, dropinn hefur fyllt mælinn mörgu sinnum, það flóir út úr og nú viðbragða krafist í samfélaginu. Þema í dag bendir einmitt á ábyrgð samfélagsins. Það þarf að leiðrétta stefnuna, skýra mörkin, því það hægt að snúa við blaðinu, en það kallar á breytt hugafar, sinnaskipti, kallar á að við viðurkennum tilveru hins illa. Í Kondíos bókinni sem flest fermingabörn læra núna, segir að snjallasta bragð djöfulsins sé að fá alla til að trúa að hann sé ekki til. Því að ef hann ekki til, þá kennir fólk Guði allt illt. Svo að fyrsta skrefið að viðurkenna að í þessum heimi þrífst bæði gott og illt. Hið illa í þessum heimi kemur ekki frá Guði. Og til þess að breyta einhverju verðum við að velja hið góða. Páll segir í pistlinum í dag, baráttan sem við eigum í ekki við menn af holdi og blóði, heldur við tignirnar og völdin, við heimsdrottna þessa myrkus, við andaverur vonskunnar í heimingeimnum. Þetta eru öfl sem að við ráðum ekki við nema með Guðs hjálp. Í 1. Jóhannesarbréfi stendur skrifað að allur heimurinn á valdi hins vonda. Og Páll skrifar að við getum veitt mótspyrnu í þessari baráttu ef við klæðumst alvæpni Guðs. Við notum réttlæti sem brynju, trúna sem skjöld, hjálpræði sem hjálp og sverð andans, það Guðs orð. Það hefur enginn sagt að það sé auðvelt enda nartar hið illa í hæla okkar alla daga. Baráttan á sér stað innra með okkur. Og það kemur fyrir alla að brjóta einhver tíman gegn betri vitund. En við getum huggað okkur á því að brot gegn betri vitund ekki mælikvarði sem Guð notar gegn okkur. Hann þekkir iðrun og yfirbót hvers manns, veit í hvers konar heimi við lifum og hvaða freistingar mæta okkur. Og því hefur Guð af kærleika sínum sett okkur undir sína náð.
því að af náð eru þið hólpin orðin fyrir trú. Það er ekki ykkur að þakka. Það er Guðs gjöf, sagði Páll. Hérna bjargar trúin okkur, því að Guð lítur ekki á það sem maðurinn lítur á. Maðurinn sér hið ytra en Drottinn horfir á hjartað. Í heimi freistinga og illra afla segir Páll okkur í pistlinum að eina aflið sem getur varist hinu illa sé kærleikur Guðs. Það að styrkjast í Drottni því að hann gefur kraftinn sem brynjar okkur réttlæti hans og kærleika. Barátta góðs og ills í heiminum stendur á milli þeirra og baráttan snýst fylgi. Þemað í dag er her 10 andans, ábyrgð í samfélaginu. Við lifum í frjálsu samfélagi, svo frjálsu að mörkin eru oft óskýr. Hvað má og hvað má ekki? Hver er sannleikurinn, hver er réttlætið og hver er náungi minn? Eigum við að ganga fram hjá hinu særða eins og presturinn og levitinn gerðu í sögunni miskunnsama samverjan? Eða eigum við að hjálpa, taka þátt í að breyta viðhorfum samfélagsins hvað má og hvað má ekki? Hvað er rétt, gott og farsælt fyrir okkur öll? Við erum bæði einstaklingar og samfélag. Við berum öll samfélagslega ábyrgð og ábyrgð á okkur sjálfum. Með Guðs hjálp getum við lagt okkar að mörkum og gert samfélagi betra. Eins og ég nefndi í upphafi þá var Páll í fangelsi þegar hann skrifaði bréfið, en þá veru gat hann notað á jákvæðan hátt í baráttu kristinna manna. Hann líkir hertíum Hermannsins við andleg hertíi hins kristna manns, enda er vígvöllurinn andlegur og baráttan er sálir okkar. Það er aðeins Guð sem getur gefið okkur styrk til þess að verjast og þann styrk kallar Páll hertíi andans. Og eins og Páll nýtti reynslu sína af fangelsisvistinni getum við nýtt alla okkar reynslu á jákvæðan hátt, tekið höndum saman og unnið þannig að því að bæta samfélagið sem við búum í. Drottinn blessi þig og varðveiti þig, Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur, Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesú nafni, amen.